Hola grillitos, ¿cómo están? ¿Ven que tengo puesta mi escarapela? Es porque estamos en la semana de mayo, una semana que fue muy importante para nosotros en nuestra historia. Hoy vamos a hacer sonidos de animales. ¿Qué les parece si escuchamos el primer sonido que tengo para ustedes? ¿Les doy una pista? Tiene plumas, es amarillo y muy chiquito. Es un pollito. Y les tengo un animalito más, pero no lo puedo hacer con el violín, así que lo voy a hacer con la voz. Los invito a hacer ustedes ruidos de animales que a ustedes les gusten. Nos vemos.